Toi bidecór mazé zedún añárar musolman bái boin ókkol asó, Ostréliya asó, Amerika asó, Malaysia asó, Kanadar asó, toi añára zodi meérbani Allar waste uggwá dhoóñr bonnoli faibo, uggwá zodi añára zodi modot gorí óile añárattú beci faida óibo. Añára ehón de asé mane uzu banaibálla mosjid no asé beci hoctho fair. Ar ei iya suwa goríbattú añárar zedún mahallar murubbi ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, tará faní hár. Ar añára de asé mane ibattú faní loi uzu banair. Uzu banair de ar mosjid óile fair fele beci dure. Ar añára bura uzu rati fele beci toklif óiye. Onora zodi añára zodi uggwá bonnoli fai zodi iya gorí faro de óile, te mane beci faida óibo, beci sowab óibo. Bismillah. Te añára zodi iya fai zodi iya gorí faro de óile, modot gorí faro de óile beci sowab óibo. Accá, ar kado, ar to Lo bái, ene kalo de faní. Tuáñlla beci dua goijjum, tuñí añárar faní tuli. Incállah, tuáñra zodi ene fai zodi modot gorí faro de óile, beci sowab óibo, añárar mahallar maze, bekkúne mane ki, onorá dua goríbo, faní ibá háwa forer, añárattú uzu bana forer, ibá to háwa forer. Te añára bura buri ókkol añára buli beci duk far. Te ze hone zodi añárar lagi, añárar lagi faní zodi fai di faro de óile, bonnoli fai. Te onorá bái beci betor, beci faida óibo. Alhamdulillah, beci cúkuriya, añára sáhajjo gorí faro de óile. Onorá zodi añára zodi sáhajjo gorí faro de óile, añárar lagi beci faida óibo, añára bura buri ókkol beci hoctho fai giyé. Óile añárar bái óile tuáñra zedún bidecór mazé asó, onno decór ókkolor mazé. Te añára zodi ekkán ham gorí faille añárar lagi beci faida óibo, añára bura buri ókkol beci hoctho fai de faní loiyaré. Ar faní hána loiyaré yó beci hoctho ókkol fai, añára fañs wokto nomaz no fori de manúc, bura buri ókkol beci hoctho fai de. Te onorá zodi hore zodi añára zodi ham gorí zodi keu fai di faro de óile, añára to beci sowab ókkol fai bái ókkol. Te onorá uggwá añára fai dile beci betor óibo, zedún mane bidecór mazé añárar bái ókkol asó. Ine Malaysiar mazé, Australiar mazé, Canada, añárar mahallar maiyafuain de bura buri maiyafuain ókkol beci duk far. Tunisia. Beci moza. Bái, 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 bái. Alhamdulillah. Ó bái, beci betor óibo, Allar waste zodi añára zodi fai di faro de óile, rati bela añára bura buri ókkol beci hoctho, añára nomaz no foitte añára beci hoctho fai de. Allar waste meherbani gorí zodi añára zodi ham gorí fai di faro de óile, Allar hañse tuáñra kailla kiyamotor moidanot beci sowab ókkol faiba. Añára tuáñralla fañs wokto nomazor mazé dua goijjum, bái, beci meherbani óibo, Allar waste. Añára zodi fai di faro de óile beci meherbani óibo, Allar hañse beci raham óibo. Te ar bura maiyafuain de rati bela beci duk far faní fura loiyaré. Tumiyo do, tuáñra do. Alhamdulillah, añárar uggwá fai di faro de óile báiyain, bidecór mazé zedún añárar zana guttor gor musolman báiyain ókkol asó, beci betor óibo. Añára de asé fai loiyaré beci duk fai, beci toklif óiye añárattún. Uggwá fai nai de añárattún, zuwa moto mazé añárattún nomaz no foribólla rati bela, añára de bura buri ókkol beci duk far. Onorá de hone ki uggwá zodi fai di faro de óile beci betor, kailla kiyamotor moidanot beci Allah tuáñrare sowab ókkol dibo báiyain. Zedún bidecór mazé añárar báiyain ókkol asó, Amerika asó, Australia asó, Kanada asó, Saudi Arab asó, Malaysia asó, meherbani gorí añárar zodi fai di faro de óile beci betor óibo báiyain. Uggwá bonnoli fai, añáralla añáttu beci dorhar óiye. Ar endilla mahallar bura buri maiyafuain ókkol asé, taráttu faní háibolla beci zorurot óiye, faní loi añáttu beci hoctho óiye. Zodi añárar uggwá Allar waste fai di faro de óile beci betor óibo. Añára ehón ze kuattú faní loilam, Kua híbattún añárar maállar murubbi zedún, mane boicce gorí dara faní háiyo, híbattú uzu haram bana. Añáre bade kua híbattú uzu haram banaiyóre nomaz no foridde yián, yián añárar mosjid, añárattú ezzahána asé, mottoba asé, mosjid asé. Toi zebábe añáráre modot goríba de faibbo, toi añára beggúne maállar murubbi ókkole hudúr loi mosala gorí, e mosjidor uçár mazé yián faitto añára garir murubbi beggúne acá gorí diya. Toi kiyólla Bonnoli faikka lagedde hoilé zaga usol, faári zaga iín. Hé tola buli ar keda asé, Bonnoli faik lagedde. Gura faikka óile, ki no faní no uçé, faní no fai añára. Toi añárattú bicí toklif óibo. Toi tola buli ar Allar raste añára ze honó uggwá bái zodi modot goró de óile, añára beggúne mosala gorí ar asé mani, e faik bade asé mosjidor uçár mazé añára diyum buli ar añára acá gorí diya.